Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dokmoka Police Station keparlo NH 29 atovar Langhin along pini adap malom Imphal pen kevang dang 16 a truck inut amonit aphan kepatong tekangphit ajok adim along amat apran kedam. Labangso birta Dokmoka Police atum arjulong pen adim along an humridunlo. Lapen kethitang abang arpum abang thana an pondetlo. Lapen birta keripdunlong ateng ke line truck abang ke bangso amonit aphan patong tekangphit pen police atum ledunte angko varsai kemecho ensi kekatji aphan bor-ilo. Bonta Doboka toll gate along kahonthe meme amotor aphan kekhangdun ateng pen nepdunlonglo. Bangso a truck number lake NL 01 AF 4300. Lapen katevar abangphu Siddhantha Singh arta 25 lapen ari sangho Tamphajo Singh arta 18 Imphal asor pusi pangthekponlo. Bangso amotor Dokmoka Police Station along an vandetlo. Lapen kethitang arpum ke postmortem aphan Dokmoka Municipal Board amotor pen Diphu Medical College and Hospital an ponlo. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Anglong News. क्या हुआ? एक्सीडेंट का आ रहा है। हाँ। कैसे हुआ? पूरा कहानी बताओ ना, क्या हुआ? आगे में एक आदमी मारा है। कितना टाइम? टाइम तो फिक्स तो पता नहीं। सुबह हुआ। सुबह में हुआ ना घटना? हाँ। तो उसके बाद? उसके बाद तो हम जा रहे हैं। हाँ। क्या गाड़ी से हुआ? सोलो चला। कहाँ से आया था? इम्फाल से। कहाँ जाने का? गुवाहाटी। क्या लाने के लिए? फर्टिलाइजर। तो अभी India President ingdeng 15 anghoi along kangniponji aphan Droupadi Murmu seme kedengpon. मैं मैं द्रौपदी मुर्मू ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगी। भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगी। तथा अपनी पूरी योग्यता से तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। और मैं भारत की जनता की सेवा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगी। और कल्याण में निरत रहूंगी। Kedamtang arni President election along alang chepahaiponsi President anghoi pen kechariponji aphan pini Delhi rongsopi along seme dengponlo. Tribal aso pen alangli henlo kechengsi India President kemandun. Bangso seme kedengpon along India PM Narendra Modi, Home Minister Amit Shah pen chenglok MP Minister atum ta chetongdun. Bharat के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर निर्वाचित करने के लिए मैं सभी सांसदों और सभी विधानसभा सदस्यों का हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। आपका मत देश के करोड़ों नागरिकों के विश्वास की अभिव्यक्ति है। मैं भारत के समस्त नागरिकों की आशा, आकांक्षा और अधिकारों की प्रतीक इस पवित्र संसद से सभी देशवासियों का पूरी विनम्रता से अभिनंदन करती हूँ। आपकी आत्मीयता, आपका विश्वास और आपका सहयोग मेरे लिए इस नए दायित्व का निभाने में मेरी बहुत बड़ी ताकत रहेगी। मुझे राष्ट्रपति के रूप में देश ने एक ऐसे महत्वपूर्ण कालखंड में चुना है, जब हम अपनी आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। आज से कुछ दिन बाद ही देश अपनी स्वाधीनता के 75 वर्ष पूरी करेगा। ये भी एक संयोग है कि जब देश अपनी आज़ादी के 50वें वर्ष का पर्व मना रहा था, तभी मेरे राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई थी। और आज आज़ादी के 75वें वर्ष में मुझे ये नया दायित्व मिला है। ऐसे ऐतिहासिक समय में जब भारत अगले 25 वर्षों के विजन को हासिल करने के लिए पूरी ऊर्जा से जुटा हुआ है। मुझे ये जिम्मेदारी मिलना मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है। Phuloni Harmon Club along pini APHLC asong pen Joint Extended Amei kangnipon. Phuloni Constituency APHLC ameiphu Dhoniram Timung chetongdunsi, ke-ongdung atum chetongponsi, kedamtang Tarabasa LAMPS along APHLC atum kilik haipondet aputhak Tarabasa LAMPS along komat aphansi chairman arpu pekpon nangjima pu alam aputhak chingvai chingsaiponsi, lapu pu alam chingki chethanponsi, lam chedon pememedet ajok aphithu LAMPS chairman arpu kepekpon ke APHLC arat atum chedonsar abangphu aphansi arpu pekpon nangji pusi kejong kepadopon ajok rat chedonsar abangphu aphansi LAMPS chairman arpu pekponpo pusi labangso amei along cheparaipon. Lapen BJP rat chari asong along APHLC pen kehaidun abangphu bangphi atum sitame ale cho-en dundedetsi keme pusi lam chethan chimunponsi labangso amei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Phuloni Harmon Club along nelitum Phuloni Constituency Committee chiklo jon along pen niphai 25 arni nelitum mei padopon do. Lasi pini amei along nelitum kepadopon ke jasemet pet non kevangji nelitum kosonsi APHLC asong kepangtangpon thekjima, la chingvaiponlo. Lapente chukedamtang niphai 16 arni Tarabasa LAMPS along nelitum kehai bangphu atum aphan karchopon ta padopon. Lapente nelitum non kevangji sitame Ward Commissioner angdeng ta nanglebomlo, lasi labangso Ward Commissioner along tame tum chepatedunji along tin ladak kadokave Phuloni angkang arlo longkep do, la longkep along sitame nelitum Ward Commissioner aphan chepateponji, lapente chepatedun along pen nelitum haiponji pusi nelitum ning chethepon APHLC asong ahin pen. Lapente nelitum Tarabasa LAMPS along kedamtang niphai 16 arni nelitum chepate ba haidundet, bangkep bangphu haidunlo, bang 15 angbong pen, bangkep haidun pen nelitum non kevangji la Tarabasa LAMPS along kechariponji chairman ke nelitum Bapuram Timung aphansi jongpon, lapente adunthu abang aphan ke Hakim Bey aphansi deputy chairman kejongponlo. Lapente nelitum non ma ke April kelonglelang tema, tame nelitum April longle aphrang aphrang tame nelitum abang ke April long-etlo, lasonsi nelitum abang ke ning chethepon pensi nelitum non pu pen non pini pen nelitum kejongpon daklo. Lasi halabangso nelitum Tarabasa LAMPS along son ason thakthaksi non kevangji along tin a-LAMPS along sitame ilitum APHLC asong ahin pensi pahaiponji pusi kadokave rat atum aphan neli ahin pen choningriponsi nelitum khei cheraipon nangji, khei amoi arbung pangtang nangji, kaita nelitum chepabobe pusi nelitum ning kepatipon thipsi neli kadokave choningriponlo, kardom. Chokihola havar Bogijan Tea Estate along Mirsa abari along sai kachongdat pinsomar atum aphan lapen arlosomar atum aphan kachongdat anam pabatvek nangji pu kehang kepasik kachesongpon. Adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 4 an ghonta 8 klemdet pen arnisi pen kelongsi ka-225 vet. Lapen sub staff atum chiklo ejon pen bainong kelongpon si ka-106 vet. Labangso along pinso arloso pangrumpet pen bang 400 sose arnivang sai klemponbom lapuson kesung dokoklo. Lasi non puthot prapjin pen arnisi pen si ka-351 nangpabat nangpo kali pulote laso asai nangpachunche tik nelitum chesongbomji pusi pherangke athengno Bogijan Tea ameiphu Agnes Banta, kongchunbang Topon Nayak, Rajesh Chetri, Bijoy Nayak lapen pini bang 200 sose Adivasi labangso Bogijan Tea amirsa beri katiki arat thurpak pen tea manager Asik Chakraborty arideng pinpur alo pi pajirdamlo. Labangso arong along kadokave rong pho do lapen don 150 atum aphan JJM scheme a contractor Amit Saha pen adontin kejun alang kipiji aphan JJM scheme pen lang ahem tap adontin lang apong palereplo. Bonta alang pong pichot lang avedet bill do-an ke contractor Amit Saha bill vuklaplo puta pachiniponthu. গোট খাই আমি দৰমহা বৃদ্ধি কৰিবলৈ কৈ আছোঁ। সঁচাকৈ বহুত দুখ লাগে। গোটেই অল ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত আটাইতকৈ কম দৰমহা ক'লে আমাৰ লেবাৰ। আমি যিটো 205 টকা পাওঁ, এইটো আমাৰ কাৰণে বহুত মানে কম হৈছে। কেলে আমি এই 205 টকা যদি অল ইণ্ডিয়াত যদি চবৰ হাজিৰা যদি 205 টকা হয়, যেনেকা আমাৰ মিনিষ্টাৰে হওক, চাহে মেনেজাৰে হওক, চাহে যিমান লেবাৰ, চবত যদি হাজিৰাটো 205 টকা হয়, ঘৰ চলিব পাৰিব নেকি? কেতিয়াও নোৱাৰে। সেইকাৰণে আমি ভাবিছোঁ যে ৰাইজে কোৱা মতে 351 টকা দিব লাগে, চৰকাৰে কৈছিলে, সেই 351 টকা আমাক, আমি দাবী জনাইছোঁ, আমাক লাগিব। ছেকেণ্ডলি, আমাৰ ছাব ষ্টাফ, আমি বাগানত 8 ঘণ্টা ডিউটি কৰোঁ, আমি লেবাৰকো ধৰি থ'ব লাগে আৰু ষ্টাফ যিখিনি মেনেজাৰ আছে সিহঁতকো আমি ধৰি থাকিব লাগিব। আমি মিডিল মেন, আমি একদম কম দৰমহা পাওঁ, মুঠে 6000 মাহত কাট কুট কৰি পেলাই 6000হে পাওঁ। সেই গতিকে আমাৰ হাজিৰাটো কমচে কম 10,000ৰ ওপৰত, নহ'লে 10,000 হ'ব লাগিব। এইটো মোৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ মই আৰু দাবী জনাইছোঁ। যদি এই দাবীটো পূৰণ নকৰে, তেতিয়াহ'লে অন্যথা বহুত আন্দোলন বহুত ডাঙৰকৈ হ'ব। আমাৰ বাগানৰ মানে পৰিস্থিতিটো ইমানেই বেয়া মানে যে দৰমহাটো একেবাৰে কম, কমেই মানে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া মানে আমি শান্তিছে খুৱাব নোৱাৰোঁ মানে। মানে কিবা এক মুঠা ভাত হ'লেও ভালকৈ খুৱাব নোৱাৰোঁ। আৰু আগত কি পঢ়াম? চৰকাৰে কয় বোলে ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াব লাগে, আমি কেনেকা পঢ়াম ল'ৰা ছোৱালীক? পইচা ইমান কম, জোৰা মাৰিবই নোৱাৰোঁ, কোনফালে নোজোৰে পইচাকেইটা। আৰু এইফালে মেডিকেল, লেতেৰা পানী খাই মেডিকেল গ'লে দৰৱ পাতি নাই, এম্বুলেঞ্চ নাই, নিজৰ টকা পইচা দি কিবা খৰচ কৰি লৈ যা বেমাৰী বুলি ক'ব। তাৰ পৰা বেমাৰী অলপ চলপ ধাৰ ঋণ কৰি যাওঁ, বেমাৰী লৈ পেলানি আহি পেলানি পইচাই দিয়ে নিদিয়ে। 1-2 বছৰ লাগি যাব বিল পইচা বিচাৰোঁতে বিচাৰোঁতে নাপাওঁৱেই। আৰু এইফালে বাগানো দেৰি হ'লে ঘূৰাব। বাগানটো গোটেই আমাৰ গাঁৱততো পাঁচটা গাঁও আছে, ক'তো পানী নাই। পানীটো ইয়াত আছে কলঘৰ লাইনত, আমি বচন লাইনৰ মানুহ কেনেকৈ আহিম পানী ল'বলৈ? বা মূৰা লাইনৰ মানুহ কেনেকৈ আহিব? গোটেই গাঁৱতে পানী নাই, কিন্তু একটা জেগাতে পানী আছে। কিন্তু গোটেই গাঁৱৰ মানুহতো আমি কাম যাওঁ, গোটেই লাইনৰ মানুহ, কিন্তু আমি এটা জেগাৰ পানীটো আমি খাব নোৱাৰোঁ। চৰকাৰে আমাক টেপ দিছে, সেইটো অকল গাড়ীছেহে মানে, একো পানী পৰাই নাই তাতে, পানীৰ নামেই নাই মানে। আৰু পইচা পাতিও ইমান কম, বাৰু চাহাবে ক'ব যে নাই ঘূৰাই দিম, দেৰি হৈছে, বাৰু কিবা পাইপো বিচাৰিবলৈ গ'লে যে নাই বোলে বাগান বেয়া হৈছে, হেন হৈছে তেনেকা। অকল বনাছটোহে ভালকৈ দিলে দিয়ে, নহ'লে নাই। একো নাই। আৰু ঘৰ দুৱাৰটো মানে ইমান বতাহ আহি ভাঙি যায়, কি হৈ যায়। নতুন বনাটো বাদেই দে ঘৰ, এই পুৰণাকেইটাকো মানে এটা টিং এপাতো নিদিয়ে নে বাঁহ নিদিয়ে, একো নিদিয়ে, মানে একো যোগানেই নাই মানে। বৰষুণ যিমান ডাঙৰ আহিলেও চব বেয়া হৈ পৰি যায়। কিন্তু এনেকাই থাকে আৰু মানুহকেইটা যেনে তেনে, কিন্তু কামটো আহিবই লাগে। কাম নকৰিলেতো এই 200 টকাটো যিটো পাওঁ সেইটোও নাপাম, কাম নাহিলেতো এদিন নাহিলেতো এইটোও নাপাওঁ। 351 টকা দিম বুলি চৰকাৰেও কৈছিলে, এতিয়ালৈকে দিয়াই নাই। এতিয়া বস্তু পাতি দালি আলু কেনেকা দাম, পিঁয়াজ চিয়াজ একো ল'বই নোৱাৰে, একোৱে নাই। দিনৰ কেইঘণ্টা কাম কৰে বাগানত? 8 ঘণ্টা ডিউটি। 8 ঘণ্টা ডিউটি। আৰু বোনাছবিলাক কি কি সুবিধা পাইছিলে? বোনাছবিলাক ইমানে আৰু। আহিলে বোনাছ এটা পায়। বোনাছ এটা দুৰ্গা পূজা আহিলে পাওঁ আৰু। আৰু খৰি পইচাও দিয়া নাই, বছৰকে বছৰ হৈ গৈছে, খৰিও নাই। একো খৰি পইচাটো ইমান দিন হৈ গ'ল, দিয়াই নাই।